rwthainai. Tini o case High Court ni 2 number court o hearing bagwi kasaka, Justice T Amarnath Goud ni bench o, single bench. Case number hwnkhe WPC 115 of 2026. Case file khaikha chini takhuk okra Bising Debbarma and two others of Bisramganj area versus TTA, State of Tripura and TTADC and the State Election Commission. A jaga o total respondent wngkha, borok case khaima jaga o total respondent wngkha panch jona. TTADC wngkha respondent number 4. Hwnkhe borokni bagwi, borokni advocate bo appear wngkha, tei on behalf of the TTADC ang nije appear wngkha, on behalf of the state, Advocate General bai tei Additional GS Dipankar Sharma appear wngkha. O case jokhon tini court o hearing ni twi jephru kasaka, take up wngkha, a jora o knowledge o nukjakha je borokni petition o kisa defect tongo. And tei defect tongmani bagwi no court borokno clarity koi ekta sankha je norok tamni bagwi prayer khaikha, tamni bagwi case khaikha, borok sakha for the joint demarcation purpose. And tabuk borokni tei tamo prayer rok, stay rok to tong, bo bahai rok swngkha hwnkhe borok aswk kaham khe abo khaimani. Jai hok. Tarpore hwnkhe in the meantime court hearing wngte wngte no borok saka je court borokno request khaikha jehetu norokni defect petition tongo, norok case withdraw khainai di. Case withdraw khai hwnkhe because jodi court dismiss khai rwkhe tabukni abo both the parties jodi settle, jodi dispose wngwi thango on the same subject matter, tei others party between the same party tei bar bar case khaimani thango. Aboni bagwi tamo khe case ang pore khe borok understanding the cause of abo puisa hino borok case withdraw khaikha. Now abo borok petitioner side rok jehetu case withdraw khaina kha, still borokni liberty tongo je tei kisa case khaiman phiro, either PIL phano khaimano for the greater interest of everyone, hai khe ba agini hai khe phano khaimano. Oro je nukjakha tini to hearing hwnkhe borok khakai tongmani je joint demarcation khlainani bagwi nai je map tongmani Nogor Panchayat ni abo se borok sanmani hinwi khwnamo. Hwnkhe tamungwi abono khe rwjakliya na? Actually, borokni main prayer basically chaikha, emni to borokni prayer pas soita nukha. Mainly hwnkhe for joint demarcation kaisa prayer borokni, tei kaisa hwnkhe exclusion of TTADC area from the proposed Nagar Panchayat. Tin number hwnkhe je o Nagar Panchayat tabuk administration run ta khaide. Char number point hwnkhe je election ta khaide o Bisramganj Nagar Panchayat no twinai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe pas number point hwnkhe tabuk map rwnang thung borokno. Court swngkha je norokno tangwi swng aswk map rwnani, norokni bugra wngkha, norok to government authority bo ya. It is a matter between the two government authorities, they will share the matter and will demarcate the same. Abo hai ta. Hwnkhe kwbangma authentication record ni matter bo phaikha bwla. Hwnkhe abo to joto jaga to government ni record bo to normally private persons rokno to haino share bo khaimaya. Court rok bo to joma rimaya, aboni bagwi no borok swngjakha hwnkhe, aboni pore understanding the scenario of the case, borokni learned counsel case no withdraw khaikha. Saying that tei waisa kaham khe petition khainai case khaijak phinai hinwi. Nainai khe o case o ADC ni je tabuk AARC ni chairman bobo thangkha, aro ba CEM thangjak, MDC, EM rok thangjak. Hwnkhe ADC ni bwkhaktwi wngwi a case no bahai khe handle khlainai tabuk bwskangni salo norok uansukma, uansukya tongo. Ba Chwng norokno side rwmani in due process of the course of, in due course of time. Chwng bo bahai khe agugwi tong everything joto jaga o media o satokliya. Hwnkhe tobo o case apatot withdrawal khaikha hwnkhe lelagra sinai, bathak lelagra sinai, tei waisa borok any person, not only the Bising Debbarma, any persons, if they are being not satisfied with the proposed new gram, abo Nagar Panchayat, Bisramganj Nagar Panchayat, Bising bade bo kubui ni borok bo PIL case khai pai mano. If it is they are residing of the TTADC within TTADC area. State government ni Because of the inclusion of the TTADC area in the proposed Nagar Panchayat. State government ni phasingtwi hingkha khe obono clarification rwnani bagwi borok sabo chaitokha court o. Na, actually, court o chwngno kebono phano swngliya, Advocate General swngliya, ano bo swngliya, kebono phano swngliya. Because case jephru hearing bo always petitioner side no swngo, petitioner side no bo kwbangma questions put up khaikha, put up khaimani jaga o Kaham khe aswk clarity rimani, aboni bagwi no je clarity rimani karon because of the defect petition. Kwbangma hoito ba dati dati case khaina thangtwi no hoito ba aptwi mano, might not be intentional defect. Intentional defect wngya mano because tara hura case khaina thangtwi no hoito ba aptwi wngkhana hai. Ani kha khaimani khe. Abo jaga thang tongo to ADC ni bai, ADC administration obno. Moreover, this matter is very sensitive for everyone, those who are residing in TTAADC area. So far, ani understanding mote hinkhe, o case belai se sensitive, is very sensitive, is very important case. Bwswng tei naijaknai. Teisa naijaknai. Hopefully, petitioner side or any person, jodi kebo feel khaikhe, they may file a case. Hambai sir. Hambai.